Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Empreendedór iha tempu milenial la fasil. Empreendedór sira tenke kompete maka'as hodi hetan konfiansa husi kliente sira, liuliu negósiu iha área kulinária. Negósiu kulinária nu'udar kampu servisu ida ne'ebé mais apropriadu. Ema barak hakarak hala'o negósiu kulinária, tanba ne'e hanesan nesesidade bázika umanu nian. Ho nune'e ema hotu presiza sosa hahán ba konsumu loroloron nian. Nesesidade ba hahán tasak loroloron aumenta. Tanba ne'e presiza mellora bem-estar iha sosiedade ne'ebé okupadu ho servisu no la iha tempu ba prepara hahán di'ak iha eventu balun. Sosiedade presiza hahán ne'ebé prátiku iha maneira preparasaun, serví, no mós konsumu. Marlinda de Jesus Barros nu'udar inan ida ba oan na'in-lima, ne'ebé iha inisiativa hala'o negósiu kulinária hahú tinan 2008 to'o agora. Marlinda la iha formasaun espesífiku kona-ba kulinária, maibé hanesan feto ida ne'ebé gosta kulinária, nia aprende husi aparellu dijitál no rede sosiál hodi loke nia negósiu kulináriu ne'ebé koñesidu, maske negósiu ne'e hala'o iha uma pertense ba aldeia Mane Mesak, suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Tanba sá mak ba ita-boot hakarak hala'o negósiu kulinária ne'e? Foufoun liu, ema hotu-hotu presiza han loroloron. Ne'e mak hanesan fó hanoin ha'u atu ha'u hala'o ha'u-nia negósiu ne'e. Duké ha'u fa'an roupa, duké ha'u fa'an buat seluk, ha'u halai liu mai hahán, tanba ema hotu-hotu presiza han loroloron. Ha'u hahú hala'o iha novembru 2008 até agora. Iha ha'u-nia vida klosan, to'o ha'u kaben-na'in, ha'u tama militár iha 2002. Nu'udar feto primeiru ne'ebé mak inklina an iha militár, no ha'u depois de ha'u deside harii uma-kain, no mós iha oan barak, ha'u rezigna an iha 2013. I ha'u hala'o vida negósiu depois de ha'u rezigna an husi militár. Tanba saida mak ita-boot deside hakarak rezigna an? Hanesan feto, ita moris iha vida militár, liuliu feto ne'ebé mak hanesan iha ona família, la fasil ba ita atu fahe tempu. Kada vez ita-nia oan sira, ita presiza atu hamutuk ho sira iha tempu ne'ebé mak sira sei presiza ita-nia prezensa, liuliu ita inan ida. Ida-ne'e maka halo ha'u sente, ha'u deside atu rezigna an hodi iha uma tau matan ba sira. I depois ha'u hala'o ha'u-nia vida iha negósiu ne'e, tanba ha'u halo ha'u-nia negósiu ne'e iha de'it uma, i ha'u bele fahe tempu mós hodi haree sira iha uma. Ha'u-nia oan na'in-neen, na'in-neen. Ida fila no na'in-lima mak kompletu. Primeiru liu agora SMA, i ki'ik liu SD, kelas 2. Foufoun iha 2013, kuandu ha'u rezigna an, ha'u nunka mais iha hanoin atu loke negósiu. Atu loke negósiu. Ha'u iha uma hanesan dona de casa puru loos de'it iha uma, hodi tau matan ba ha'u-nia oan sira, hodi haree sira-nia atividades loroloron, kontrola sira, hamutuk ho sira. Maibé depois, mai tan iha 2017, 18, ha'u komesa ona iha hanoin oinsá ha'u bele loke negósiu ruma para bele tongka mós vida ekonomia nian iha uma laran. Ho ha'u-nia oan ne'ebé mak na'in-lima, ha'u presiza atu sustenta mós sira. Iha momentu ne'ebá, ita haree oportunidade ne'e oinsá, ita hakarak atu envolve an iha negósiu, iha kulinária nian? Iha momentu ha'u komesa iha hanoin atu loke negósiu ne'e, ha'u haree ba oportunidade ne'ebé mak boot, tanba seidauk iha ema ne'ebé mak halo negósiu iha rede sosiál ne'e seidauk barak, seidauk barak hanesan agora ne'e. Entaun ha'u sempre loroloron haree husi YouTube, haree husi televizaun, kona-ba programa kulinária sira husi televizaun. Entaun ha'u komesa hanoin katak hahán sira-ne'e hanesan oportunidade ne'ebé mak boot atu ita bele dezenvolve, ita bele hanesan halo hanesan sai bisnis ida ba ita. Nia peluang bisnis ne'e bele hanesan maka'as hanesan ne'e. No momentu ne'ebá ita-boot koko atu halo negósiu ne'e. Iha momentu ne'ebá, wainhira ita atu halo negósiu ne'e, oinsá kliente sira bele hatene, ita-boot fa'an ba pesoál de'it ka oinsá? Foufoun, komu ha'u haree ba ita-nia tradisaun ne'ebé maka gosta te'in katupa iha eventus balu, iha loron matebian, iha loron be Natál, Ano Novo, entaun ha'u tama ho ha'u te'in hahú husi ha'u-nia katupa ne'e, i ha'u halo promosaun liu iha rede sosiál, iha Facebook, liuliu ha'u halo promosaun husi Facebook, i ema koñese barak husi Facebook. Di'ak, ne'e ita-boot rasik, ita-boot mesak de'it mak te'in hodi prepara, depois kliente sira mai sosa? Sin, foufoun ha'u rasik inisiativa te'in, depois ha'u iha ha'u-nia asistente sira iha uma ne'ebé mak servisu ho ha'u, ami hamutuk hodi te'in, hodi halo promosaun iha Facebook, iha rede sosiál sira. Iha tinan 2002, Marlinda tama militár, nune'e nia hala'o servisu nu'udar militár feto ida durante tinan 11. Iha tinan 2013, Marlinda deside hodi para husi servisu militár, tanba hakarak serví nia família ki'ik, liuliu tau matan ba nia oan sira. Antes ne'e ita-boot tuir hela formasaun kona-ba kulinária nian? Ha'u nunka iha formasaun kona-ba kulinária nian. Ha'u só hanesan terinspirasi de'it husi média sosiál sira hanesan YouTube, husi televizaun, sira-ne'e. Sin, ha'u aprende husi ne'e de'it. Oinsá mak kliente sira bele hatene, tanba ita-boot te'in de'it iha uma de'it. Ita uza meius oinsá atu halo promosaun ba sira? Ha'u uza liu rede sosiál hodi promove ha'u-nia hahán sira. I depois ha'u prioridade liu hahán sira ne'ebé mak ha'u te'in ne'e husi produtu lokál ita-nian, hahú husi foos, hahú husi ai-han sira seluk-seluk, ha'u uza liu produtu lokál ita-nian ne'ebé mak saudavel, fresku. Nune'e ha'u halo promosaun iha Facebook, ema barak mak koñese, ema barak mak dala ruma husi ibun ba ibun sira ko'alia ba malu katak ha'u-nia hahán ne'e di'ak, ha'u-nia hahán ne'e iha sabór, iha saudavel, entaun ema hahú barak mak koñese no hameno hahán husi ha'u. Produtus hirak ne'e barak liu ita foti husi ne'ebé, ita hola husi ne'ebé? Produtu sira-ne'e barak liu ha'u sosa husi ita-nia ai-leba sira iha merkadu Taibesi. Ha'u ladún sosa sasán husi loja, maibé ha'u sosa liu husi ita-nia maluk sira ne'ebé mak fa'an iha merkadu Taibesi liuliu. Hahán favoritu ne'ebé mak kliente sira barak liu hameno husi ita ne'e mak saida? Hahán favoritu liu mak ha'u-nia katupa ne'ebé mak ha'u uza foos rai-metan husi ita-nia Timor nian. Ne'e mak husi 2008 to'o agora sempre sai favoritu ha'u-nia klientes nian. Di'ak, mana, ita haree katak iha tempu ida agora ne'e, oinsá ita-boot haree kona-ba kompetisaun ba negósiu kulinária iha tempu agora ne'e? Agora sin, loos. Katak depois de 2020 mai 21, komesa ita haree ne'e, persaingan, ne'e, persaingan bisnis iha hahán ne'e barak demais. Maibé ha'u-nia prinsípiu mak ne'e, ha'u sempre dixiplina ba ha'u-nia be, ha'u-nia karyawan sira, depois ha'u-nia hahán, ninia sabór, buat sira-ne'e nafatin mantein, i depois responsabilidade profisionál nafatin, liuliu oras ne'ebé maka sira marka, sira hameno hakarak hahán tenke ser prontu iha sira-nia uma ho oras hanesan ne'e, ha'u sempre komitmen ho ida-ne'e, dixiplina, responsabilidade no mós sabór husi hahán, i depois mantein nafatin ho ha'u-nia hahán sira ne'ebé mak fresku, saudavel, ida-ne'e mak durante ne'e ami kaer metin liu. Tanba ami nunka uza hahán husi loja hanesan ayam potong, sosis, ikan loja ami nunka uza. Maibé ami uza liu hahán ne'ebé mak fresku sira-ne'e, saudavel sira-ne'e. Ne'e mak halo ema nafatin fó fiar mai ami atu hameno hahán sira-ne'e. Daudaun ne'e, saida mak ita-boot presiza liu atu bele halo nune'e nafatin hetan fiar husi kliente sira? Antes, ita, liuliu ita-nia promosaun mós iha rede sosiál nafatin kontinua, nafatin kontinua, ita-nia hahán, sabór, nia kualidade, ne'e tenke ser kontinua nafatin, mantein nafatin, dixiplina, no mós profisionál, responsabilidade sira-ne'e nafatin. Atu nune'e ita-nia kliente sira-ne'e nafatin tau fiar ba ita. Hanesan ema ne'ebé mak tama iha bisnis, ha'u sempre iha hanoin ba oin ne'e sempre iha. Hanesan ha'u espera katak karik governu bele fó mós fatin ruma mai ami, tanba ha'u-nia hahán ne'e hanesan prioridade liu ba produtu lokál, promove liu ita-nia ai-han sira husi rai-laran, depois hahán sira ne'ebé mak fresku, saudavel. Espera katak tinan oin sira-ne'e bele hetan fatin ruma ne'ebé mak governu fó karik ha'u bele hala'o ha'u-nia negósiu ne'e iha fatin sira ne'ebé mak di'ak liu. Ha'u buka ona dalan, maibé ha'u-nia tempu mak seidauk iha atu bá ne'ebá. Depois, daudaun mós ha'u loke ha'u-nia negósiu mós iha Lospalos, iha Lospalos ne'ebé mak agora iha hela prosesu konstrusaun fatin. Iha ne'ebá. Sin. Marlinda mai husi munisípiu Lautém, utiliza média sosiál hodi halo promosaun ba hahán ne'ebé nia te'in, tanba negósiu ne'e hala'o iha uma. Iha prinsípiu negósiu ne'ebé Marlinda kaer metin to'o ohin loron, dixiplina, responsabilidade, profisionál no pontualidade, no mós sabór husi hahán ne'ebé prepara. Ema na'in hira mak servisu hamutuk ho ita? Karik iha ne'e sira hamutuk iha ema na'in hira? Iha ne'e, funsionáriu kazuál kuaze 10 resin. Barak liu feto, feto mak barak liu, mane iha de'it na'in rua ida hanesan ne'e troka malu hodi lori kareta. Sin. I kuaze feto sira iha família. Ha'u ajuda liu feto sira ne'ebé mak iha família, iha oan, maibé balu hanesan sira-nia kaben ka abandona, ha'u, sin, ha'u prefere ajuda liu feto maluk sira hanesan ne'e. Oinsá mak ita-boot bele koñese sira, depois sira mai servisu ho ita, ita-boot fó fiar ba sira atu sira servisu hamutuk ho ita? Foufoun liu, ha'u sira balu hanesan mai hanesan sai asistente iha família, depois sira komesa bolu sira-nia kolega balu ne'ebé mak presiza servisu, balu husi família, sin, balu husi kolegas ne'ebé mak koñese, entaun ha'u bolu sira mai servisu. Sira hela hotu iha Dili, maibé hanesan munisípiu ne'e, balu husi Ermera, husi Oekusi, husi Baucau, husi mós Dili ne'e. Iha mensajen ruma mak ita-boot hakarak hato'o? Ha'u-nia mensajen liuliu ba ha'u-nia feto maluk sira ne'ebé maka barak hanesan sai dona de casa iha uma. Ha'u hanoin katak ita utiliza média sira agora ne'e, nia pozitivu, mak ita bele hala'o bisnis ruma hodi bele sustenta mós ita-nia an, sustenta ita-nia oan sira. Labele ta'uk atu hamriik, labele ta'uk atu koko. Tanba husi ita koko, ita bele hatene, ita bele la'o ho di'ak wainhira ita koko ona buat ruma ho brani. Ai-han lokál nu'udar menu prinsipál ba Marlinda hodi te'in no oferese ba kliente sira tanba hetan fasil. Hahú tinan 2008 to'o agora, Marlinda fó atensaun liu ba sabór husi ai-han ne'ebé nia prepara. Iha liafuan motivasaun ne'ebé nia kaer maka manán uitoan ka barak la importante. Importante manán konfiansa husi ema ka kliente sira.